Tawke ang ani mulai bari o paijak mulai dalok kholna bagui mulai bo bwti khaya mamang yango khe bora se wngwi tongbai kha bulai rok hingye bwti khe wngya khota phano yarung simi kotorma kotorma khe ongkhorui phaio ha saka o kasajak o jaga tamjani bo mulai bwti khaya ha hamya di himjaknai na mulai bwti khayajak manjak himjaknai sai maya ta bwchwlwi ta hamya himjaknai bwti se khaya semano bo angko dara song khwlaijak o jaga mulai o se bwti khaya bulai simi nongo hingke taklai bani lokini mar khe kosto khlaijak pung khirok rwinai pura ha bolwinai se sari kairio boro bwchwlwi okai saria line line kisa kairio o se bwti khaya bolai rok khe bura khai tongbaikha hingke bono ang sibing bai khe chana hinui tongo dalo mulai dalo kholi tongo ta sibing bai chanai sibing bai chakha hingke thogo dalo rok ani logini sibing rok paijak dalo chana bagui bulai redi kotorma kotorma khaisa bulai rok bura chang tongbaikha bwti se kotor kotor ongna nangmani tabuk balok khablai mo hingke norok naitong di tini blog no soya sabai thakjara amtai kotorma bwti khakai ta bwti se kotorma wngkha mangnai bura changpaikha bo doi na bo chikon chikon hetong se doi na sai tu story ang to dalo kholi tongmani angkhe siari tongo do kesang mani bo mai rungo tak koyek tinta hingke bani bwsai ni jangpa kotorma rok no sumui tongtang eto dalo kholi tongmani sa pura kasang mani tabo sata rok bajikha hena aste ki dalo rok kholi tongtang tabo mulai jakai songui rinai tabo rok no buri se burungni no ma bai yongbrui no mutro kana de kholia bal se mangkha tabu kai sunai ha tong bole mar khe haising tongo jaga o angke kaham ke sugana teko bangni tolao hingke jato bere marok somrok mosorok pias rok dijak yang ke siping yok na bagui ya khaja dal somani dekse domo aksulia tabo ke sipingri sinai ani mui muni tongkha sipingri khangke thogo dalo rok hingke sipingri o ta simung karina nai khangke buni to khe tisa mar kha buni to no nokore phaye na no phung kaham te lam sogwani kotal video ko khakhai mar jukun kaham korno tongo hinai taise mo kaham no tetaw khang sa mukhni tongo yang berbesi nogo nokore phijak itu kena sama kena khandi kana itu tuh sama nunggu dia dia nongkrong rok kayak gini sih untuk khandi jauh naik mungkin belum apa sejarah nak deh box dijak yang kelima kita jaga kun khandi ya kho sarok di kana jaga tambo makha le otolawo mukhra ongkhori thangka angka mukhra ni sinia serai se makha hen sai to sinia bo jar mukhra rok phaio jago agi hingke kormo colour rok ke phaio orange colour rok ke phaio lisu buphang tong phurung ke charta rok ke phai tong phaio buphango
Bojagana ki mung khara tongo oro khari thanga waisa bayang bisingoi rabar bagana khari thanga Kabukhe nogo seng masang susu se nogo matong lejo masang ke berna thanja mantri parawo ma yongbroi phimani ke bongoro berina kelang katama ke seng masang lejo bukhin tong lejo boro sope khata khono ma bo ma bere ya hinke loge ma yani ba hinke loge ma hanke bono bo bere di wata sang ke tini ke sinara mokra phai thang pai ka oh sipro ke bukhin tong ne ma khang to phai thang pai Ja sinar makara phai thang na koi ni makara nukha mangki na nai tho angke bon ta mo hi tong do siniya wala san serai makara ni saw ni baisang por thangja baisang ni bai buri sing por thangja bisangda beni thangja cinta khong phaya ko ta khong ma sa yang ta to ro habi yang to ta ko ma sa ke string sering ta na ko pa